DNTT husu motorista sira labele hasa'e tarifa ba pasajeiru sira ne'ebé viajen ba munisípiu. Diresaun Nasionál Transporte Terrestre husu ba motorista sira atu labele hasa'e tarifa ba pasajeiru sira ne'ebé viajen ba munisípiu, tanba daudaun ne'e governu seidauk halo alterasaun ba Diploma Ministeriál númeru 2/2023, MTKOP, ne'ebé regula sirkulasaun transporte públiku iha territóriu nasionál. DNTT mós husu ba pasajeiru sira atu hato'o keixa bainhira motorista sira halo kobransa tuir hakarak, nune'e DNTT bele fó sansaun. Normalmente ne'e ita hatene katak sira hasa'e tarifa konforme sira-nia hakarak ne'e iha loron boot sira. Tanba ida-ne'e mak liuhusi oportunidade ida agora daudaun ne'e, no mós horisehik, ami mós rekomenda ba nasaida, ba iha kondutores transporte públiku hotu katak atu kobra pasajeiru sira tuir tarifa ne'ebé mak. Karik mak pasajeiru sira wainhira hetan situasaun hanesan ne'e, por ezemplu, sira kobra liu fali tarifa ne'ebé mak iha, hanoin, husu ba pasajeiru sira atu hato'o keixa mai ne'e ho kedas númeru plat bis ne'ebé mak sira uza i kondutór ne'ebé mak halo kobransa ida-ne'e ba iha pasajeiru sira. Tuir Diploma Ministeriál númeru 2/2023 MTKOP ne'ebé regula kona-ba sirkulasaun transporte públiku iha tabela hatudu tarifa husi Dili ba Manatuto dolar 2, Dili ba Baucau dolar 4, Dili ba Lospalos dolar 8, Dili ba Viqueque dolar 8, Dili ba Aileu dolar 2, Dili ba Same dolar 9, Dili ba Ainaro dolar 8, Dili ba Suai dolar 12, Dili ba Ermera dolar 3, Dili ba Likisá dolar 2, no Dili ba Maliana dolar 6. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.